Үчүгэй, үчүгэй, мин дойдум, мин сирим, үрэхтээх алаастаах төрөөбүт кыраайым. Такыы саалым Мин төрөөбүт тылбын таптыыбын. Үчүгэй, үчүгэй, күн күлэ ойоро, үрдүктэн күөрэгэй күөрэйэ дайара. Үчүгэй, үчүгэй, мин дойдум Сахам сирэ. Леонид Попов эйэ ырыата Мин Сахам сиригэр киэҥ Ленам биэригэр ымыылар ыллыыллар, хатыҥнар хамсыыллар. Мин Сахам сиригэр киэҥ хочо күөлүгэр саһархай бурдуктар, саһархай бурдуктар. Хотугу кыраайбыт хорсун дьон дойдута, үөрүүнэн барҕарбыт дьол эйэ дойдута. Сахалар, нууччалар, эбээннэр, чукчалар, эйэни айабыт, дьолбутун тутабыт. Сахам сирэ барахсан ахтылҕаннаах дойду, таптыыбын олус күүскэ баай кэрэ дойдуну. Чаҕылхай күннээх, кэрэ айылҕалаах, сибиэһэй салгыннаах мин дойдум Сахам сирэ. Сиэдэрэй сибэккилээх, эгэлгэ үүнээйилээх, дыргыл мүөт салгыннаах, тапталлаах Сахам сирэ. Сөтүөлүүбүн, оонньуубун, сир астыыбын, лыахтыыбын, сырсабын. Сахам сирин кэрэ сайынын куруук ахтабын, саныыбын. Таптыыбын кэрэ сайыннаах, кыраһыабай айылҕалаах, баай байылыат олохтоох Сахам сирин таптыыбын. Бу далай, бу халлаан сарыала, сүрэҕи угуттуур күөх салгын. Бу уйгу ыһыаҕын чараҥа. Барыта эн эбэт мин дойдум, барыта мин дойдум Сахам сирэ. Бу өлгөм үүнүүлээх алаастар, бу саһыл сыһыылар очолооннор, бу көмүс үктэллээх хайалар. Барыта эн эбэт мин дойдум, барыта мин дойдум Сахам сирэ. Бу мөчүл күн сатаабыт, киэҥтэн киэҥ уорҕалаах сир дойду. Бу кэхтэн диэн тыла сатаабат. Барыта эн эбэт мин дойдум, барыта мин дойдум Сахам сирэ. Үлэскэн үөрүүбүт, бу дьолбут, бу айар үлэбит итиҥҥэ Бу ыллыыр ырыабыт көмүһэ. Барыта эн эбэт мин дойдум, барыта мин дойдум Сахам сирэ. Талыы кэрэ Сахам сирэ. Хотугу муустаах муоралыын, туундаралыын, тайҕалыын. Схааннаах тымныы кыһынын уоттаах куйаас сайынын. Хаһан ханна да буолларбын, өйбөр өрүү эн бааргын. Таптыыр ахтар, талыы кэрэн, ыллыы туойар Сахам сирэ. Сааскы көтөр саҥатынан үрэх устар тыаһынан. Ымыы чыычаах ырыатынан, от-мас мүөттээх сытынан. Хаһан ханна да буолларбын, өйбөр өрүү эн бааргын. Таптыыр ахтар, талыы кэрэм, ыллыы туойар Сахам сирэ. Мин дойдум Сахам сирэ диэммин, киэн тутта дьоҥҥо кэпсиибин, үөрэ долгуйа сэһэргиибин. Ханна баарый маннык сырдык, күн эйэҕэс сарыалын кутаата, хаһан ханна билбити, бу маннык долгураҥҥа түһүөлүүр куйааһы. Мин топто сатын дьаарбайар ыраах чараҥ быыһынан киһини ситэрэр тыл мигинниин сыһыы уста сырсыалаһар. Сибэккиттэн сибэккигэ сирдиһэн, кэбинэттээх лыахтардаах сэргэ, сардааналар ньургуһуннар кэрэлэрин сүгүрүйэ, кыргыттар уолаттар бу манна улааталлар. Мин дойдум дьоно үлэлэрин таптыыллара, үлэттэн дьоллорун буланнар үйэлэрэ нөҥүө дабайар. Мин дойдум Сахам сирэ диэммин киэн туттар дьоҥҥо кэпсиибин, үөрэн, долгуйан сэһэргиибин. Иргэл диэни билиммэтэх, көмүстэригэр тиксибэтэх хатыҥ дьурҕай уктаах. Кунан кутуруга кыыннаах, одо саханы санатар, хатырыыта модьу таҕа. Сахам сытыы быһыччыта, сахам укулаат быһаҕа. Аал уоту тигиннэтээри, кыспа кыһан туспаннатар, алаһа дьиэни киэргэтээри. Тымтык тыган дьарыгар тайах сүлэр, иис таҥастыыр киһи бары үлэҕэ хапсаҕай. Саха сытыы быһыччыта, саналлаах мындыр быһаҕа. Ойуун нарын оҕо дьүһүнүн санатар. Араас. Сахам сытыы быыччыта, эрэл доҕоро быһаҕа. Атыыга сылдьар аналлаах, алмаас көмүс айыылаах, үрдүк үтүөлээх өтөр. Өнүөн бардам дьүһүлдьүтэ кыргыһыыга кынаттанар кырыктаах кынчаарыгар. Саараама, атастаспаппыт, саха бүрэ быһаҕын. Саргылардаах сахаларбыт салаһаннаах саҥаларын. Саҥалыыра тойугунан салайан саҥаран иһэҕин. Ытык кырдьаҕас дьоннорбут ыллаабыт ырыаларын. Ыллам дьэллэ ырыанан ыллаан туойан иһиэҕин. Ийэттэн аҕаттан айыллыбыт элэ-была тыллары. Ирдээн-тордоон тураммыт этэн саҥаран иһиэҕин. Саха киһи аатырбыт кэриэс хомуруос тылларын. Кичийэн-хачайан тураммыт этэн саҥаран иһиэҕин. Киис тыыгар кэскиллээх кэрэ билэ Кэлэн баран иһэн кэскиллэ тэрийэн ааһыаҕын. Уруккулуур удьуордарбыт Уруйдаабыт олохторун Умнубакка сылдьаммыт Улаатан кэҥэтэн иһиэҕиҥ. Кураан тымныы дьайыҥнаах, кубулҕаттаах айылҕалаах Сахам сирэ, Сахам сирэ, эн кыыдаан кыһыҥҥын сылытыһа, эн самаан сайыҥҥын уһатыһа, эн кэтит киэлигин киэргэтиһэ, эн албан ааккын аатырдыһа, айыллыбыппыт эбээт биһиги, охтубат соргула урааҥхай сахалар. Ол иһин орто дойдуга үктэнээтин Быраман тыллартан былыргы үйэлэртэн ыла айыы бухатыыра буолан, айылҕаҥ 88 ааһар албаҕын арыйа, 99 уларыйар кубулҕатын уҕарыта, хараҥа күүстэргин кытта харса-хабырыһа сатаабыппыт даҕаны, саллан барбыппыт, самнан испиппит. Төлкөлөнөн айыллыбыт төрөөбүт буорбут, иитиллэргэ анаммыт ийэ сирбит, Сахам сирэ, Сахам сирэ. Инньэ гынан уһун охсуһууттан улугуран, тэҥэ суох хапсыһыыттан тэмтэрийэн, саныыр санаабыт сарбыллан, өйдүүр өйбүт өһүллэн барбытыгар. Өй ылан, өлөөрү гынан өрүһүттэрээри, быстаары гынан быыһаттараары, Улуу Ленин сирдьиттээх, өрөгөйдөөх Өктөөбүрүскэй өрөбөлүүссүйэҕэ кыттыһан, күүһү түмэн күүркэйэн, өйү холбоон өрөгөйдөөн, биһиги, урааҥхай сахалар, сүүрбэһис үйэ саҕатыгар сүһүөхпүтүгэр турбуппут, атахпытыгар үктэммиппит. Сайаҕас санааламмыт, саргылаах олохтоммут Сахам сирэ, Сахам сирэ, 88 ааһар албаскын арыйдыбыт, 99 кубулҕаккын тобуллубут, үөрэх үрдээн өркөн өйдөннүбүт, доҕордоһуубут чиҥээн дуолан күүстэннибит. Онон биһиги улахан соргулаах урааҥхай сахалар уйгубут Уолбат ойбон, быйаҥмыт быстыбат өрүс, үөрүүбүт өлбөөдүйбэт өрөгөй, олохпут умсубат үөрэх. Сахам сирэ дьоллоох тускуга саһарҕалыы ыҥыраллыыр, илинтэн арҕаа ол кустуга алмаас таас курдук сандаара ыллыыр. Барҕа быйаҥнаах сахам дойдута, модун Россия киэн туттуута, өркөн өрөгөй тойугун туойдун, үүнэр үйэҕэ үрдүү туруохтун. Өлбөт мэҥэ уулаах, элбэх омукка эрчим угар эбэр или эйэни олохтуохтаах. Ааспыт кэммит айхаллаах суола арчылыыр аар аргыһын биэрдэ, Сахабыт сирэ дьоһун дуолан сайдыы аартыгар түөрэҕэ түстэ. Оо, төрөөбүт дойдум таптыыбынан ырыаларгын ханнык да сир халлааныгар эн сулускун мин булуом. Көстө тур, үрдүү тур, уостума, мин дойдум үйэлээх суһума. Олоҥхом унньуктаах туоната, өбүгэм үөскээбит дойдута. Сайдыыбыт үөрүүтүн үрдэтэн, саргыбыт төлкөтүн түстэһэн, доҕордуу тойукпут туорайда, күн ойдо, аал уоппут умайда. Амарах сүрэхпит сылааһа, амырыын тоҥ буору ириэрэр, өбүгэ муударай алгыһа, өйүөннээх кыһына киэр үүрэр. Айылҕабыт үөрэтэ айар-тутар айылгы, айыы сиэрэ майгылаах сахам дьонун таптыырын. Сааскылардаах сайыны, күлүм көмүс күһүнү, ырыа-дьыбар кыһыны сахам сирин таптыыбын. Саха санаам сылайбат, салгын кутум салыйбат, ирбэт тоҥум сылыйбат, сахам сирин таптыыбын. Сахам дьонун саныыбын, сахам тылын ыллыыбын, сахам олоҕун алгыыбын, сахам сирин таптыыбын. Сахам сирэ, саргы сирэ, айхаллан, уруйдан!